til innanríkisráðherra aðstoð. Dagbjörn? Sæl, Stella hérna. Er möguleika að geta hitt mig? Ég er út að borða með fjölskyldunni. Nú, afsakaðu honaði. Við erum bara hérna að bíða eftir aðalréttinum. Ætli þessi ekki að veiða laxinn? Langt sem að fengið góða lax. Hvar er besti laxinn í bænum? Góðan daginn. Nei. Bóru fyrir einn. Já, takk. Gjörðu svo vel. Og Jonna, blakkleikur. Alveg sjálfsagt. Gjörðu svo vel. Takk. Hvernig dyrfustu? Ég er hérna með fjölskyldinni minni. Þetta er mjög mikilvægt, annars væri ég ekki hérna. Talaðu þá. Nú ertu snögg. Mér vantar frá þér... Hvernig var að byrja því að spá í hvað þú getur gefið mér í staðinn? Mér vantar frá því sjúkraskýrslu. Læsta skýrslu í lokuðu máli. Þú sem innan ríkisráðherra ættir hins vegar að geta liðkað fyrir. Þú gerir þér væntanlega grein fyrir því hversu fáránlega ólöglegt og ósiðlegt það væri. Hvers virði þessi skýrsla? Greiði hjá mér er mjög verðmætur. Hversu verðmætur? Ég kem að gagni á mörgum stöðum. Bláa taskan er ekki búið. Þá er ekkert til að ræði. Fuck.